มันจังอ่อกระดองประมาณนี่วิโยละอ่อดักไงสลับหมอนตกไอ้หายเร็วมันถ่ายจังโยมเพยเด็ดนั่นนั่งให้ไปใจบุญให้เคยปูนพนมใส่เนาะพระได้กรรมปีนี่โยมไหมพระได้กรรมปีปูนพนมใส่นั่งอันนั้นก็จัดตกทายจำราอันประจนได้ประดายกรรมปีบริยกระไรเดทามีนกรรมมีนปีไอจะมวยสัตเทียดไอจังไอโดยตมดมคลากิสูทัวเลียบาปนั่นไงทลอบเวียดอมจรอมเถสัตโตสัตโทมัจาไอดักนอมหล่อตมนองท่าหุ่ยเมนเตนยังนะปะตามปดขมีนไอปะเตะไอใบกับเพลียงไอมตอนบานดักมวยของไอจะเอาหุ่ยยามไม่ตู้บ่สำลับให้รู้เถื่อจังรู้อ่องอบมนุษย์เมียนบาปมวยได้โยมชื่อเด้อนั่งปนสเพียเปิดเถื่อเต้าบานมาละอ้อปนจูนก้าวไปอายจมราอันคลาดได้เบียเมียนอัดซ้อยนะตายไปคลาดบานคลาดได้อุปมาธาเยี่ยงเบียเมียนกรรมสดุจสดางเวียมเสากราเป้จ้ะอันนั้นบายังเทวปูนพนมใส่พระได้กรรมปีให้ยังยกสัลตุกนองจัดสันดานยังเต้าสมาเตียนเอาสัลพรำบริกรผมใบไอยกคนปรตนาไตรประพุทธปโทปสังสมาดอยจิวจับปีไงนังเต้าวีจ้าอันนั้นครอนได้ไอบาลิงอัมตอนเทวบอนเจตเจ้าบายเยคลาอดเจ้าเจตมอนไอวันสมิตเก่าเฮไอวันนู้ไอ้ยายคลาสแต่ชาวไอ้บ่ายเชิงไอ้วันปันเป็นยายสกนี่ได้ยายสกนู้ดเลยนะกูนฮาฮาเสาชาวมอนยายคลาสเจมอนดุเจมันนู้ไอ้สัตว์จังเอาจำราไม่เหม็นเลยเต้นนะยงไอ้บ่ายยายปีพอลกรรมอายุเวงคล้ายเวสัตว์เมียนกรรมอ่ะปันไปกรณ์ในท่ายังเธอพิธีปูนขนมใส่นี่อดตื้อชิโจลามันดีใจได้ยังตังจัดจระทละก็เวลาออมายางได้ปะประตูจีบอนได้ปันนะกรณ์ในท่าบ่ยังเธอกรรมนะเป็นเอาตะบานจงไอ้ขนมใบดอกเล็กสามซับเกี่ยหาวถ่ายใส่เพียสัตสุเพียสัตนั่งเมียนบุญปุถะเพียสัตสุเพียสัตประโปลสาวกะเพียสัตสุเพียสัตได้สาวะเนปโปลเทวตาเพียสัตอันนั้นนกนองเทวตาสั่งหยุดไอ้นั้นคือเทวดาโปลดอลเปลไอไซเพียสัตตีบุญคือไอไซเนี่ยโปลจังสุเพียสัตเมียนบุญผู้ไอไซเนี่ยเมียนกุณฑูนังบานโปลทายาติสังและปฏิปีเจียงตาติสังและเพติพลังกัลยาณการัยกัลยาณังปาปการัยจะปาปกังบะยังสาปรุปุยแบบน้ารมเองตัวตัวพลพลายปกาแบบหนุกกันนะเนี่ยสาปรุปุยหล่อบานม้าคือหล่อไอ้บะเนี่ยสาปรุปุยอักระคือบานอักระนั่งไงไอ้บะยัยตามทอทิศขนมใบดอกเล็กมาพีผมใบตมปัวหาบุญปองสำแดงใจติดเนื้อรูปสะอาดมันกระทารูปสะอาดนั่งรูปอักระจะกูมวยอายุเวียอายุคล้ายกูมวยเตียดมวยเตียดเมียนรูปอัดรูปอันนั้นกูมวยเตียดมวยเตียดเมียนโยสะปงขปุ้ยเมียนโยสะแต่หาตอดเมียนโยสะบันไดท่าเวียเตียบเท้าอ้อนอันนั้นกูมวยเตียดการขนมตะโกลขปุ้ยการขนมตะโกลกรอกกูมวยเตียดเมียนปัญญาอัดปัญญากูมวยเตียดปมเปิลกูไอ้ประเดี๋ยวสมัยโดยบอกสมัยท่าอายุเวียนั่งคล้ายจะกูมวยนี่เป็นเมียนกูเวียยังไงโดยปัจจัยขมาวยังบานแบบปนซอยังเด้อเนี่ยโดยปัจจัยปัวบานแบบปนเตียบเจตเต้นั่งเวียกูคนเดียวยังไงทั้งไงกูหนึ่งยุบยังไงยุบโดยการกูหนึ่งสลับยังไงกันเนี่ยอายุเวงมาปีไออายุคลายมาปีไอไอประเดี๋ยวสมัยท่าอายุเวงมาปีมันสำลับสัตว์อายุคลายมาปีไว้หมู่จอหลังจอหลังเย่เย่นี่กิ่งหมวยเต้ยังนั่งสเปียจอกไอ้ตำแหล่ได้ดมไอ้เต้ดักเลยเชิงใจเต้นะอัดใจประกันได้ยงสำคัญให้จอกเชิงไอ้ปลายเชิงจอกปลายลางต้องกับไอ้สมโดกดาธรรมาบานนะไปจอกเชิงจองสมโดกไอ้สมโดกดาอองคังเนี่ยยงดมเนี่ยกรมสมโดกดาธรรมาประหยัดขอบครูนะจังเต้สำลับสัตว์นั่นคือปูอายุใครนั่นน่ะมั้ง
ឲ្យ ដូច អ្នក ខ្លះ ការ ឲ្យ អត់ កូន អានេះ និយាយ តាម ធម៌ សិត មាន ហេតុ បើ មិន មែន អត់ ហេតុ ទេ អ្នក ខ្លះ មាន អូយ មាន តែ កូន មួយ គ្មាន ពី មុន គេ ថា លោភ ធ្វើ បន តា ឯង ចេះ បបួល អា ណា ទេ បាន ធ្វើ កឋិន ធ្វើ តា ឯង ពី អ្នក ប្តី ពន អ្នក ចិត្ត អ្នក ខាង អត់ បបួល ទៀត បើ អញ្ចឹង អ្នក ភូមិ អ្នក អី ក៏ មិន បបួល តា បង ប្អូន មិន បបួល ក្នុង ខ្លះ ហ្នឹង លោភ ទៅ តា ឯង ដល់ សួរ ម៉េច ហើយ ទំ ធ្វើ កឋិន គេ ហើយ ថ្ងៃ មុន ហ្នឹង ណា អានឹងគេថាអនាគតជាតិមានទ្រព្យសម្បត្តិចាយមិនខ្វះប៉ុន្តែរកកូនមកក្របធ្វើឆ្នាំអត់បានហើយមួយទៀតគេថាអត់កូនបើតាមចាស់ចាស់និយាយថាពីមុនប្រកែស្ងោពងមន់ចាំសបុកហើយបើមិនចឹងទេស្ងោពងទាកូនប្រកែណាប្រកែលោកប្រហែលអង្គនេះដល់ហើយចឹងទៅបានអត់កូនអឺប៉ុន្តែនិយាយតាមធម៌គេថាយើងនឹងឯងមិនចេះបបួលគេអានឹងអាយុខ្លីមកពីធ្វើទោសបាណាតិបាតដល់និយាយអញ្ចឹងសង្ស័យឲ្យលោកព្រឹកនឹងអំបិលឯងយ៉ាងមានរឿងមួយលោកម្អងនោះនិយាយដូចអាត្មាអញ្ចឹងបាណាសម្លាប់សត្វបាបអាយុខ្លីបាបអាយុខ្លីឲ្យបនរួមភូមិបនគេថាកុំសម្លាប់ណាអាយុខ្លីណាញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទយើងត្រូវឯណាកុំសម្លាប់ជីវិតសត្វដើម្បីឲ្យយើងអាយុវែងមានអីញោមព្រឹកព្រលឹមឡើងមកសត្វតែអំបិលទាំងអស់ខុសពីលោកហ្នឹងហើយអំបិលបានវាមិនបាបតែក្រៅពីអំបិលបាបទាំងអស់មានអីញោមអំបិលមែនប៉ុន្តែនេះបើយើងអ្នកធ្វើបុណ្យគេថាអីបើសម្លាប់សត្វបាបឲ្យធ្វើម៉េចបុណ្យហ្នឹងវាត្រូវមានសាច់ងាយទេញោមពិធីងាយងាយអត់ប្របាទេស្រុកឥឡូវឲ្យតែមានលុយហើយធ្វើឲ្យម៉េចចុះទៅតែញាកន្លែងគេកាត់យកសាច់លក់ទៅតែញាកន្លែងហ្នឹងអត់បាបទេអំបិចបានមិនបាបគេហៅថាប្រវត្តិម៉ាំងស័កគេមានអត់ទឹះម៉ាំងស័កឯណាប្រវត្តិម៉ាំងស័កសាច់នឹងឯងគេកាប់ចាំទៅលក់អ្នកណាទិញក៏បានអ្នកណាទិញក៏បានយើងចង់កំងសាច់ជ្រូក10គីឡូសាច់គោ10គីឡូក៏បានពីព្រោះអាជីពរបស់គេអ្នករស់ស៊ីខាងនឹងអត់បញ្ហាទេណាក៏ប៉ុន្តែអ្នកសំខាន់ណាក៏ប៉ុន្តែហ្នឹងណាក៏ប៉ុន្តែគេម្នាក់នោះគេមិនដែលកាប់សម្លាប់សត្វលក់ប៉ុន្តែយើងទៅកំងគេមកអីឯងមានជ្រូកកាប់ឲ្យខ្ញុំ3ក្បាលមើលអូអាហ្នឹងវោឲ្យខ្ញុំអាហ្នឹងអត់បានទេណាក៏ប៉ុន្តែបើអាជីពអ្នកហ្នឹងគេរកស៊ីខាងហ្នឹងយើងទៅកំងបានតែបើអ្នកផ្សេងឯនោះយើងទៅកំងគេអត់បានទេអាហ្នឹងវាចូលលក្ខណៈប្រើគេឲ្យដែលស្ដាប់តន់ទេខ្ញុំណាងឯកណាហើយយើងអ្នកមានសិលមានធម៌មានអានេះມັນចាំបាច់ដល់ឲ្យប្រើគេអីចេញវិចារផងគ្រាន់តែវាយចាំបូចមាត់ឲ្យសញ្ញាបន្តិចហ្នឹងក៏មិនបានដែរណាតិចឃើញត្រីគេរស់អត់ហ៊ានថាទេស្រីវាយចាំដាក់ចៅនិយាយខាស់ទៅស្រាប់បូចមាត់ឲ្យកវីក្បាលឲ្យចៅមកឃើញនិយាយខ្លះថាអើអាយយកទៅលេងទៅអត់ដល់ឲ្យចៅយកលេងលេងជេរចៅមកព្រឹកគេយកឯងឲ្យខ្ញុំលេងខ្ញុំលេងអញឲ្យឯងលេងអញឲ្យឯងធ្វើអីធ្វើទៅហើយខ្ញុំមិនយកលេងមែនទេណាឃើញបិលទេឯងឃើញបិលទេណាហ្នឹងណាអាចៅវាមិនដឹងយកទៅលេងមែនហ្នឹងហើយឬក៏ខ្លះទៀតថាម៉េចទៅបត់ដៃបត់ជើងឯក្រោយឃើញព្រៃឃើញអីហ្នឹងដល់អើតមើលឃើញខ្មុំមកសបុកដល់រួចឲ្យអីឲ្យខ្លួនឯងមានសិលហើយអាចៅវាមិនដឹងខ្លួនណាដល់ពេលមកដល់ផ្ទះអាចៅមកដឹងហ្នឹងនិយាយប្រាប់ចៅនេះចៅឯងកុំទៅលេងមិញណាអាប្រកបពោតក្រោយមិញហ្នឹងអញឃើញខ្មុំមកសបុកនៅហ្នឹងហើយគ្នាអត់ដឹងប្រាប់គ្នាឲ្យដឹងតែស្រាប់ប្រាប់អ្នកកុំទៅអប្រយ័តខ្មុំទេបើតាមពិតយាយហ្នឹងចង់ស៊ីខ្មុំហ្មងបានប្រហែល1ម៉ោងអានោះយកខ្មុំមកមែនសាប់ឲ្យយាយថាឃើញអញថាកុំកុំអញថាកុំកុំឲ្យរឿងមកប្រយ័តខ្មុំតិចណាចាំមើលផ្អែមអញម៉ាត់មើលសង្សាយាយម្ដងហ្នឹងក៏មិនដឹងយាយមួយណាសង្សាយាយពាក់បានតាហ្នឹងក៏មិនដឹងខ្ញុំអានេះគេសង្សាយទៅគេមិនបានថាញោមហ្នឹងណាណ៎ទេអាហ្នឹងក៏មិនបានដែរហើយដល់ឲ្យពេលផលកម្មហ្នឹងវាហុចឲ្យយើងអាយុខ្លីហើយហើយដល់ឲ្យគេមិនសម្លាប់អាយុគេវែងអោះមួយទៀតក្រោតខឹងមិនក្រោតខឹងជាគូមួយបានន័យថារូបស្អាតនិងរូបអាក្រក់ជាគូមួយរូបស្អាតមកពីអីរូបអាក្រក់មកពីអីបើតាមផ្លូវធัวហេតុដែលនាំឲ្យស្អាតមាន4យ៉ាងណាញោមញោមចាំចង់ស្អាតណាมันបាច់ផាត់ក្រែមថែម្សៅក៏ស្អាតដែរហើយបើថាយើងមានបុណ្យច្រើនថែមិនតិចតិចស្អាតស្អាតដូចញោមនេះអញ្ចឹងឃើញណាហើយនេះស្វាមីគាត់ណា
nè xòa mấy có sát cơ nè và quấn có sát anh nâng cái miền bông nữa anh bạch trầm cài con ấy cho ra nó phát tâm bản tinh thì sát đó mà ai ai nè mụ đôi cặp bông kì choan cặp bất đặc cặp bao ai chè prang cài ho chè mà kế nè ngài cái nè anh nâng màu bì dân vừa hôm sau rồi bố bôn ai đôi tông với nhà thma tổ tê sana ca môn nó tê kre bay chị đôn khá là hắn đặt tạc mê mà ai chết bầm bay chị phát mạc là dây ổ crack mất anh nâng vừa bay nhớ hô mọ á vừa khma kê dân đá nó nhôm cái nế ai bà khmê nó chê đập phát chê đập thêm đôi vi chùm na nhôm pi ni ấy miên sấy cót vi bên nâng vi cả đá ai ai lên vì bạch thầm mà vì trong khó rau vậy hỏi tàu xài xài em đang khom cài con đò nà đi đó mẹ nà cái giờ lạnh đấy nhôm vẫn là hai để nó mới rút sát miền buôn bà mình sát chiến năng dừng thơ vơ đầm bay sát à nà quất và to pi năng tử miền buôn nó ti mùi ao chay và rẻ tiền nè chay và rẻ tiền nè bằng chụp bùa nâng á rư có sầm quất khao ao rư có cỏ ma cỏ sai sà rong người dân á dân ao chơi và rẻ tiền nâng à na quất tàu rụp sát và na ao chơi và rẻ tiền nâng có sầm chầm ra ăn phù prap nhiệt nhôm chìa phù thập bò ra sát tầng ọt đai chơi và rẻ tiền miền sà bong miền chìa phù miền sang khai đây ấy chăng á bạn bà tha tinh bà kênh bà sang ấy nâng mơ đai dương thấu sầm rắt sầm răng tết dương mến thơ mà khai bay đón ấy bon chun ca mà chân nắm thơ ba năm mà đón ấy xa đọc phần nâng ạ xua nhôm khá tên bà man bà mùi mơn xua tiết nhôm khá thảm bà man bày mơn hay xua ta lo đấy nhôm lo mà bà mùi mơn nó hướng ấy mà lo nè chẳng á đó là bê lô vô tao đo vót hai mơn dễ bị sắp bong với mơ chân khơi bông ai lột na hiện xử lý bà dây khá mơ bị khỏi lột xẹt nghiêng vậy hãy bà đà đà lờ thằng ngày ấy chàng mó một khơi thô khơi à lột ồ hôi chàng mê này nhầm trẻ đằng mò mà sợ cầm đòi khá đào xô và khá đào xô đang hà lâu là ngài cái nế anh em sân bông tất anh nhúng nàng em sân phơn nàng à nàng ao dương bị cha na chân tịch sờ bằng khla bà tham mời chơi khơi nhị bốn lội na hiền sờ liệu và sờ liệu tóc đa âm khơi nhị vàng này vài lộ hôi đôi lộ này tôi nuôi vẫn đa âm rồi mình dây dây khơi nhỏ hôi thế đấy à chẳng lộ mình hiền sờ liệu lộ quay trên chỉ bị đan vậy đâu vẹn luôn này chẳng anh đấy à nâng ở đăng thà nâng còn mùi mơn giờ bị sao bay chơn hai khoa giờ bị chơn chơn đằng phi sao bay chơn á nhôm ọt pra nhôm ọt đăng ấy khlăng chơn cái à khai cả thân cho à khai cả thân cái lụa đạch nó nhôm cho lên mà vọt khlap mà chơn vọt mà khủ xa mà cả chọp mà khủ xa mà cả chọp ấy cho lên mà rôi cổ xa ấy bần nó bần mà rôi cả chọp ấy tụt tình thì ná lên hân thì nâng cho tao mà đón có mong mất nhóm mát bọc mà cho bọn nó không mà phê vậy nè ấy cái trẻ nhọt đã đâm đang say khá đó mà đón lột phá cho bên đằng phê à nút sạm đằng phê ai mẹ nà mà thư tiết bùa xò mũi bùa để ăn mùi ấy bẻ đó bà kênh lột bẻ ấy đồn ta bẻ đá mình chạy vô chơi ngọt hả cái nè anh đang về to là dân kết bị cha nà đây anh giờ bị tra đâu thông minh mới đại tra đâu thông minh coi lộ đâu là mà sáng cha anh thông minh rồi chia mà nghe đã mũi bay rồi mẹ là mũi mà quan pram bay quan à mũi bay rồi là mũi bay rồi anh đang sầm rạp cái đau chan và quan chan ấy đó ai lê bậc cây lộ đau chư thông minh cho ngọt là ngày pi bay giống cơn mơ đó anh mẹ là tháng năm đâu thông minh nuôi tiết lâu à sờ bó à tháng năm hốt tồi na bát nên người ật nói tiên nhung ai à sờ bù nó giờ bị cả đó kham o mà con ngay nó xong mà con à sờ bù lôi kê nó chẳng bàn tha này nhung mất hai để nó mà rụp xa tí mỗi cái chơi và rẻ tiền tí pi bàn là bát và kên chẳng hạn bàn là bát đó này nhung mất đại nhung chẳng nam đặt bài bát lô chẳng á
ai bậc kinh những han bậc song rư cò chun dây ta pì sa anh à quật tâu rụp sa sa ta mấy thom mà đa mà nu ọt bài sa đấy nhiều mà nu ọt bài á ọt sa tê một lần chung đôi chung khla khlu với những diện nhóm đại trạng khla khlu cơ rồi mến ọt đấy một nơi nữa bỏ khả đen này vẫn lên đó có hay cài chui cho năm à thà ma tê sa na cái à ngay tê mà ngay phẩm mùi á à ngay phẩm mùi ca khai chết mến phẩm mùi phẩm bay này nông bạn tế bàn là bà mùi trên mà rông chôn mà rông thưa đầm nào tam lâu hai nâu lên nụ nâng còn là mà đấy có khơi nè dồn khá nâng mẹn khmê nha lên học chuyện là vẫn nâu lên mùi khmê nhưng á còn lên chùm hai châu cho nam tôn ớt bạp côn cái chùn lùi vào xóa là chẳng lên bà hỏi cho khánh ớt cái ao thêm bà nằm bằng chẳng đây nhôm cùng sẵn khâm phê à ngay châu cho nam nâng côn chùn hợp hẽ nữa tập bị bay mớn á phần là mê mòn ấy miền nam khné si ở làn của mũi ai về chốn khné về bay nẹt mà nẹt bị mớn mê mòn của mũi à mê cả móm ở bay à mê mái ở bay à tham à tha chẳng nhôm khla cả ta ô côn mòn miền mái miền cả móm đây anh cho bao mình đu miền mái miền cả móm mòn ớt chẳng à dùm nà nàng ấy ớt đằng ấy màn tị chẳng á nhưng mà miền đôi khné nữa hay đó là tàu vĩnh mê nè pan năng ấy nè si ở mòn và mùi hay tàu vĩnh mê đai ta tê nè co mà nè mặt tàu hay bay nè làm bay tàu á côn khla tiết ắt nồi tiên vô tăng bị ô làm tàu tụt đọt nồng pinh việt thạc chưa lấp lơ cái việt lai hay ô khom pù cho ngọt với vô tàu tiết nhôm vậy tàu ấy ván cho mà tí cố còn là côn bay nè năng với vô tàu nè anh ấy mền mau mai ô chìm ra anh ấy mau bả hấn nó mong nhôm thảm thể đi xì nó ấy mệt mau nó thưa khôn ai tiết mòn ấy nó mai thưa khôn ai tiết ấy mai khla ban côn cái bị chô đấy mà anh thưa một hộp ngày nhố bệnh vậy đấy chô cho nam bệnh ngày bệnh tồi na đấy nâu nâng nâng nâu thưa côn chẳng à lâu ban là ba tháng sầm khàn đài mà nuôi dế bỏ ăn bay ăn xa đấy toàn là miên bay hộp cho ai cướp cướp bàn xa à nâng đại dương và kênh chẳng hạn đo một sân đạ bài bạc lộ chun bài tật và bò ấy nông bị chọc tàu tuôn nhiều nâng à nâng có bòn đài à nạc qua tàu rụp xa chẳng nói ti bay bao ti liên và chạy đây vọt à ràm vọt à ràm á nhóm á đôi xả la chăn đôi chì chạy đây đôi chìa bè vỡ hê đầy nhóm bàn tàu hay nhóm tiền bao nhóm ấy nâng à nạc qua tàu rụp xa tì bốn bàn cao khăn nè cho mặc lại anh thua nè cam tì bì bàn cao khăn mà nụ bà cài khăn ngọt xa tới nhung nhật nhôm cần mơ cho bà nhấm bàn xa bà tham một cái nhau ngọt xa thế à một cái nhau lụ dây ở kìm tinh gì đây đôi bìa bùi cái tha mà nụ mân nhìn nhấm công sẵn khâm ca lụ đố ba mà nụ nâng mân thay nó công sẵn khâm ra đây xuống ra đây thế nế ai bà mân là nhấm bạch lụa đây lụa không mẹ na tính ta bà hiện là nhâm mà nhâm tích tuộc bay là bò mình chẳng anh có cái tình ở linh này chẳng mê này nhâm cái tham bục miền nào tiên khởi cu chẳng tình đúng không ai đó là ai lên khăn vào đây ấy vẫn lên tôi lụa đồ đá na cái tình gì một lần được được bay trốn người dân đôi buồn trốn người dân cái đấy chẳng ba mình cào khăn nó ngàn nắng co chỉ hai năm mà rụp sạt đây nhiệt nhôm đấy sôm ạ nó mâu tần đi nâng ao nhôm bị chà ra na clay clay phần nâng cho cam bẩm phật cú nâng tê tập pi ba này nâng ai pram tiết chăm miền bồn lơ khỏi chăm tê tiết bởi vậy ở phải dù bế nữa nhôm ai ngày nay con kịch thuê bà chạy buôn chuồn đò lột mặt đai lột dây tát một trắng này nhôm á một nâng là tát một đại cốt miền chỉ vừa đồ ruột nâu hay dụ của ma đấy học chặt bay chặt bẩm bay á nè saman là thầm học pram bay đấy nhung cổm liệp nam liệp ấy ở mau tí ăn miền nào cái thai chặt đấy nhung cái thai học bẩm bay học ấy nâng nâng á chẳng bàn thà nè ai côn cháo bài bẩm chấm bàn mọt chót đấy giang bàn mặt đài ấy học học bẩm bay ấy nhung rồi chặt bẩm bay cái nữa ai bài sai sai cho hỏi hay nấu cầm lăng rừng phăng mỏm á hay miên chạy tôi lê anh kê đấy hỏi ngay à đấy hỏi trồng trầu mỏm nè nhổ mà hỏi đôi khang đâu hay bệnh dê đấy nhôm côn cái chuồn lôi em sâu xò và ma nữa
chọc lang chọc lang hàng ngày sao bạc cài lại bạc cài cái sao bạc cài ấy bánh lang mà lấy trâu mau cái mưa nó ót lang nghe vô sập khơi tập bay chạ sái trên cáo rồi mà giờ chăng chăng vẫn là tập bay mau tận nào cũng dũng ai chạ sái ót lật chăng hết là ngày cái đấy chăng bàn tha à rương đại chăng ai mà đại dương à dụ về dườn dú về to làm men bạch chay buồn nâng cột cằn nè ai bạch chay buồn nâng sầm khán nè sầm khán to làm men tên mình tha nhiều mình tha atma nè bu cục ao nâng tới bọt bạch chay buồn có buồn bàn lột vọt dương nâng cả đói chăng bàn nhiều mình ngon lắm lột vọt class su tao nấu pi ăn men vọt bùi nu nấu mà ăn dục lãng cả nạ ca mà ca mở đề dìm khai lộn nó hốt chào vọt tiết thà mau phì ấy mau phì phung dân sọc dân với một chết thơ bôn ấy xó bà ọt miên nạ na xa lạp ấy tế đạ ngay sốt muôn ấy chăng á ô vô ọt chẳng rai ọt ấy chăng á ấy ai mà khai mà chẳng nam à xoan cả tiên có ọt ả cao vọt đa có ọt ả khói ngọt có ọt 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 nê ru hầm mấy ấy vọt khá tiết hốt tạ xiên chan chan ban tiết nữa chẳng bà thầm mà này dây tha miền lộ mà ông nó thôi chà bà tì ca ta bồn lái bà sọ cái dục chật tục đạ bà chạy buôn ấy cụp cà ròn đó là dùn tí tấu cái nôm khá nê sọp lô đó là sọp lô lô ọt ấy chan khá đau bà hái ôi à con sơ tới nhà bì phân cả lạc mà múa tình bà bì bay đáy ấy vọt nâng tực láng bà hê ấy tực nó khắp hè nâng nhô mái ôi con sơ đạc bàn sơ lo lạc một phần bảo lộ chứ này nhớ ơ hứ ơ hẳn hớt nhô anh ấy hổ bà tô lộ một ca hớt mau bì bà sợ nó cũng nứt một ca hớt đúng không sơ lanh lộ tà bốn sơ ngờ lực tu lò bê dù tu sơ áp lộ của đau ấy miền ấy nhôm đó là cái tam toán cái đánh hốt bát tao ở lâu đó anh ấy còn bà tô lộ ở nát lộ với nhau mau bì dơ nâng ai mình cực cù lộ sau khi vào vài hướng lộp ai đó là bây giờ lộp tàng thái vọt anh mấy ọt lộp vọt kê mấy miền lộp bà nè khá làm đại là bù hóng bà nè chê hủy nì chiên lộp tiệt nó ai khá năng mến khmê mến cha đấy nhóm tùm xàm chiên ngay nế cái chê hình dây đâm lộp ấy lộp ấy chăng khọc xăl hóng ơi trâu tê cái thà nế lộp ấy chăng trâu tê mình xong tê bà cho ngồi lột xong mình đánh vào đây nên tôi bùa tao ai lột xong xong đang trên vì vô để ơ hãy đánh vào đây nhưng mà tôi bùa mà đoan ở đâu à lâu nên miền kê giờ này là thơ ma tiết cái thà lột lòng chẳng thà nâng tê mà ngay buồn mà ngay pram bài miền đó có lùi mà đang vô tục ấy nà đấy à thơ ma ta tục ấy nà tôi có sáng đà thơ ma đó tôi xây nhôm ấy mấy bà hai kê nó không nên cầm nợ tục đại chứ không nên cầm nợ tài nhôm ai chứ chứ quả nè giờ này mà giờ này lâu sang sai nhôm đóm nó vẫn đang nhôm mũi nè tích nhôm đi đâu nàng ngày cái đấy lâu miền cho ngóp nữa cái này miền sang ấy tây nam ngày mà ngày bay bốn miền cho ngóp là miền khang pê còn là khẻ sạt sọt miền lôi tây những cái nhỉ miền sân ấy cái sọ chồn bục đòn co nhôm ơi nên ăn này vẫn sọ chồn bục đòn co ấy nè ấy miền ấy miền miền sân ấy đang lộn đòn miền khang pê còn là khao nó ngọt miền lôi tinh sli hơn nó ngồi xóm bục về ở chân cho tầm miền say nhôm tật chầu tật nến chỉ vượt lột xóm tật chầu chầu nam chùm bắn cả thắn là năng chầu miền mà nam miền nó bay về đó tao hồi bị nâng nia chạy anh bay dây ọt bên tật mặc rõ vậy ấy sốt thò sốt muôn là chẳng đây khăn chẳng kế ta châu cho nam khả mai dân chẳng rai chẳng kế ta châu cho nam nâng mưng bà tham màu lên tiền mai ấy màu bìm pinh khá bòi bèr khá bát tà bóng mến màu nòm sọc oi mái nòm ta chẳng rai nòm oi mái bà thma ta chẳng rai con ơi sốt muôn ơi con cả na muốn sốt muôn con màu bì na bòi bèr tiết nó vô chẳng rai màu tiệt hãy đó sốt môn nó tầm lẹ tục cái ná tục nó tia mai hay anh à sốc ai chia tao bắt tục ai chư ơi mai mai đi khỏi chuyện ngọt ấy mến ơi tao mai có tới ơi lâu tiến bà thơ ma sốt môn chua bà hỏi đây con môn cha ai chờ răng vật tầy giang bay đong xuống đạch đạch xua chẳng rai nâng đạch đạch cái xoay thạch đạch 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 ơ bà đạch hay đây con dọa chẳng rai nâng tao vọt hông lâu ở nó vô tao tiết
đã không thong dễ mà rước lần chết đo vót khó bộ bì ngọp ai chứ bà lộ ngọp ớ bà nà sốt môn ai tiết chứ ai lộn đài là ai là ơ đi sốt môn ai cho ngọp hơi cha vô ai chẳng rai ai hơi lên ai lộn mớn ớ chẳng nất lộn bần đông nữa đấy mềm đông đi đấy anh ấy cứ chẳng này vậy thầy dễ ngồi chẳng này ai cài chúng nà chẳng nà ớt thơ bông xuân tiên chẳng nà nẹt thơ bông chẳng nà ớt thơ bông chẳng nà tì bông phót cứ chôn bà cha tận ớt rồi chúng ta ta ngàn ngấu cứ về lên đâu hơi chẳng mềm mềm nhau hãy cầu về lên miền tật tiên tai thì bố với ớ hơi ớt bên sau và mà nụ xoái thì chết cài bà kể thay chậm này niềng xoay chơi bùi bì mà đai rồi hồn đòn ở tại kề chơi cái prai ta mà đấu đòn chặt tung đấu mà em cù gọp họ cái nấy xoay không cá còn miền này cái bánh thứ năm ta đang bị chặt ngọp tích mà nuôi dưỡng mình bàn cất bị cha na ăn là xoay ngay lên được mà còn là xoay bằng chơi bị cào mờ tao chơi đó là hồn tao chung mà đang mùi từ tí pí mờ tấu hiện chay bà này thằng mờ tấu bị kéo vào tầm nón chua xoay nè đó là hôm tấu ai à nắng pí á nè xoay mùi tiết xoay tí bay mờ tấu sờ bọ bị khóm bị kéo có hòm tum nó khơi nó bài bà ai mà giang đó là hôm tay lịch nồm cho rồi cái đấy đó là xoay tí bốn mờ tấu tầm nón còn tụng mình đó là hôn tóc ai mà kê mên nè về chơi mà nuôi dưỡng cái đôi khnê đài nhu mà nuôi nó bình thiên tập lại xoay xoay tìm môi cái thả bị cao cháy hôn tao chú bà này thả mà nuôi khá mơ bị cao tóc mên bà này chả rắc nóng mên nhà đài bà này chả chả thả ôi con bà đó là bên xoay tí bí mơ bí khá rao tâu về riêng đó là hôn hôn tâu miên chú ở nạp ai xoay ấy nhùm đại là thằng nào chơi hôn tâu hiển chân anh đấy xoay ấy ô xoay chơi bị thay máu bùi kia đam con ông đây thay chắc ớt bên xoay chứ mỗi màn tới cái dòng nàng đang hỏi nó ồ chọc bà đấy dễ chẳng ô xoài nóng miên nâu thay với nó nâu không ai ăn miên kì cho nó dây tham mà nó khóc là mơ bị khóc nào tôi của mình bắn tay cho nó kháng khăn nóng ăn khăn mình thế đôi lúc cha cấn sam đấy tôi ấy mở bị cào tóc đôi xoài cái chay ấy đấy bận là tam bận khang khăn ông mền chu thế lô men con là thô lô sắc sắc ta yên sốt thô ai nhận nhom gần mất thoại cùng tầng chặt tầng mền hình cái đấy ba này thà nhiệt nhục Việt Nam thà ấy cồn là nà kề đi mở bị cào tóc không bên và sầm đây sầm đau nghĩa chênh móc tôi chả cái thà khôn không bên sầm lên chả nhiệt nhục miền tây lừa đấy nè nó có thở bị chả nà đây chờ rắc mở hàng cào cái thà không bên vẫn là bên là dây chênh máu chả ăn lừa thì anh đang tìm bì được chúng nói tì bay nô xoay tì bay nâng chỗ đó xoay dẫn chắc chắc nâng xoay á nâng chỗ đó lại bỏng trường hai bằng đâm trâu dây mùi na đây mơ nâng à xoay tì bay nô mơ bị kẹo tao tùm nôn của em á và nó hôn tao chu lịch nôn luôn mà đôi chắc lắm bằng bến chắc là buồn đi thấy chắc là cây của nông tì chắc lắm nó nghĩ em chắc chắc nâng này bắn tay
Này dây ăn trâu rương tộc chơi ấy còn ban đấy. Bà chơi bà chô ta tê lục dễ cầm thang cầm ta hào dễ. Dễ dụ con bài phía đây hào ốm á. Chô con ấy ốm mà dụ bài phía mơ tao nổ xa đâu không mấy. Đang ở mấy tê chơi tập răm. Con ấy oi ấy phía mơ nụ. Vì mơ đêm rối dễ tiết nè khóa khát. Cái mà hổ ốm nó không muối đó. Nè sẽ chân tiền. Nâng tam bất khẩm mình chỗ xì đi. Và thầm đang bạp dục tập bọn đầu. Thế nâng. Nâng trâu bị trà nè ta. Ê chôn ca lưng ớt ớt đâm tạc luôn chắc. Thế chân bà thầm mai chân nằm. Nì dây. Chỉ bị xét nhật nhôm khăn nâu khang. Nâu khang bò đồng tên. Và mà ngày muốn miền nhôm là một rích mình nè. Phần bạch thai nhôm nà đến tê. Màu. Và bạc chất ấy chê chấp. Miền phát đầy. Phát đầy mùi nâng cỏ. Ồ, vì lên đâu. Bạn màu mùi tiết khải vì. Sọc xong một con vì ớt vì lên bạn tiết đâu. Bạn mò mùi tiết bầy. Nâng việc bỏ hân bỏng phlang tích. Ôi tàu những con bao nhiêu. Vì bầy cho nắm ở đây còn bầy. Con bao đây. Ê bạn bị cửa chơi dây trong dây lan. Chẳng thà hủ mùi tiết khánh chắc tàu nâng bàn khí bàn khí. Nên mơ thay. À thầm ta chẳng chọn chẳng. Anh thầm anh dây chứ. Lúc không miền hiền tê mà thầm anh ấy. Anh thầm anh chẳng dây lực chơi bà chô xì thế. Thầm anh dây ta chứ. Khoa nóng bàn nẹ bà tê khéo tê mau. Anh lỡ nhôm. Nhôm sọc sà bài. Anh thầm anh thầm anh nhôm ấy chẳng chọn chẳng. Bà đây bày ấy nổ say tiết thổ ngọt bây gọn mấy lần. Thao ấy prao prao. Sà bà con dây tha. Đang bị con lô mong đang miền lô nà. Xùm đầy đôi cho công thơ mò chẳng. Kê cục nê dây thì em đây là hình tầm hồ bạc lô nê. Mũi đó là ngó lên ai là bạc sọ trốn. Mà ta dây ta chẳng. Ai kê miền sẵn thê chứ đẹp là hồ bạc kênh hà sập đô la. Kênh thơ má nè. Mà ta hà sập bạch bạc kênh hà thơ mà mô nê bạc phèm hồ vô. Ôi ấy à hà sập vẫn đó là mở rích nâu à mở rích. Ôi lăng hà sập tổn lớp xây còn hà sập nâng. Thục chất còn ai không á, mà thả ai sợ nha mới ai tích bánh ai đó. Về chân nó mới, còn mà là biếp. Đâu bật tê kê nẹ miền xây nề nạp nhà là hà sập. Còn là dê pi nẹ đi chạc tôi lên còn. Đi dê lên nữa nhu. Bà nè ứng năng chân mên. Mùi tiên nó căn ở ta. Dùm chát xlong xlòi mùa thơ mà mình. Cô bà nhà mò mà rôi. Mà thầm mà rôi còn mình vô đây, ọt vô. Bởi dạng tích pi tao bay rồi bằng dù. Bởi thầm rối gọt dù nè. Chứ lắm á, nhưng mình chăm ban bắt tê. Còn thầm bảo ai tích ọt dù chừng mà. Bởi thầm ai chả hết bằng dù. Ê xu cái thầy, cái nà khá bạc khát chê chân. Á bà khá bạc ý khá bạc tao tục chai tao anh. Thầm ai nà tao sống, à mà rối bởi nâng. Dù tôi sẽ. Dưới ông bị lôi, tí cầm ai thầy dân xa rè nâng. Nẹ sọc khá mai nâng là em là ham rồi. À thầm á mình là ham đấy. Chúng ta đọc mơn không có báo của nẹ miền đấy. Còn mọi người biết ọt xo hả ngóng màn cổ. Chẳng mê này nhôm này. Ta miền là mà quân không. Máy có miền đấy. Ở tại chật dương về miền với miền bàn đó. Ở trong tháng nẹ khách năng. Ô kê lùi kê vò liên đô la. Ở anh nâng kê miền mến đấy. Mến mến đấy chẳng không. Bà kê miền nào bổ xì tầng dung thằng ngay đấy. Bà kê miền kê đây xì bán không. Cái này nó có thế nhưng tập mơn đồ la mà lên đồ la mà nó nó có nó ngọt khoai này khoai chương khoai này khoai chương. Ất miền bên đây lụng xa luôn á. Chẳng mà thầm mà nó. Nó sọc xa dân nâng. Tầm mà chẳng nằm đọc liên thơ xa bình đọc liên pram đọc liên đầy xì đọc khai thơ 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 rùi đầy xì thầm mà thôi miền này nó ngọt có thế. Ai thà, nè, không bàn cái miền, nè,
nẹp xa bàn cái miền đăng miền giấy ở đây nhẹ màu bì quần ở miền giấy đó dương nó đây rồi thằng này chẳng cút đây vẫn nó lục bàn bàn ở miền toàn lô với vẫn nó dương đấy người đấy anh bạn nẹp miền nẹp miền toàn ở lại đây thằng này chẳng cút nó không à mà thằng này cro với màu bì toàn nó lang hiếp văn bình tèo nắng nẹt rồi còn toàn miền đấy cởi miền la tẹt mo lui vỏ liên một tô tầm nơ bắn mơ tao có đấy tạm bắt tay cái xì ruột tay bài còn làm buông tạm mắt tập việc chọc y anh tinh khai anh pram rồi rốt pram tập việc mà tao lu mà tao o tập việc chọc anh còn là hai luôn mà xì bây giờ xì bạc ăn mà mát vì mát ơi mau thế này thì mình chơi mà cho cái kia là hà mòm đó anh ăn đang hướng ở trẻ tha cái miền nè sầm bục nẹt miên đấy nè thằng ca bay một tia lôi giỏ ngay rồi chờ hiền người lòng nhân tha cái đấy nâng à liệt cặp bè nhiều mà đâu hiện bàn ăn thế nhỉ sau rùa đái nữa tham ăn sa môn là liệt cặp bè bàn năm bàn đấy đã tốc con đó là thay mật tê linh bà bọc tê mùi à xoài chay như vậy trên tất mòn chứ xong lên quá thế bởi chơi như vậy dừng tê tê dừng sắp đọc về mặt kê chứ nè chẳng dừng lên tàu thầy linh đặt mật tê xàm sắp về quá ôi bà bà bê lâu chư tiết á chư tiết á bần dùm nàng thân nam bìa toàn ơ thân nam bần toàn ơ lâu đi bạn tê sana tê ấy bà hò tâu khéo tê ấy nhưng tâu nhiệt nhôm khát có sở lãnh hợp an thư cồn thô thư ấy dân thông thân nam yêu tinh bà kênh màu lâu bẹt ở đá khai đọc nó ngay bà phê mà nó còn màu đà màu thư cực thân nâu mà dân ấy đâu có bốt dân đuôi nâu chung cơ đi mòn mà mà tê sana đây nó tinh thân nam tinh ấy hơi ai xua tham à tha lục côn chẳng bàn ai xua nè lục côn chẳng bàn ai tham à ta chẳng bàn à iPhone sweat mà quan pi rồi sao bà con tha bầm mà lăng mai khmer lui tinh ao đi bà tha à tha tham à đã bờ khmer lui tinh ao đi bạch hà tha lục côn chẳng bàn say đi chẳng bằng bạch ấy bạch tinh say rồi tham à đã say rồi tham à mày vô thần nói ra nhôm chết tao hay là con trăng ban ấy thành vậy chăng trăng ban là iPhone tông chính comment lôi tinh tay và tham ăn là bà comment lôi tinh bạch phải áp ấy được rồi bạch là trăng ban dây đấy nên ham mọt ấy bà hà hay thương bàn là chầm bê này nhung bà dân hà thương bán chầm hà bà hà thương bán bánh hà thì nâng à càng nghe xây cái đầu nhung bẹo bàn ta được vấn càng nghe xây cái đầu tàu quát cái đầu tàu bần cái đầu bà tha quýnh nâng du cơ hủy chầm du bà tha hở chào chùi du cùng vịnh tàu ý na cái đầu bẹp ơi bẹp tiền để ngày sau ngày ấy nó tâu mà đai khan nên tâu ra là sao xua là tâu thứ ấy tâu vô một hôm đầu gọt à chẳng bàn tâu mà đai khan tâu vô thứ ấy chào quỳnh cho ra con cái tâu thầy ở miền ấy ở biển xí tâu ngày sau ra là sao tâu vô một hôm bị gọt mà tè hay múc nốt dây mẹ bàn ta nâng dùng rồi điên nâng miền dây nâng thế nên chẳng bàn ta nâng có tâu đai ngày sau nâng nhà nên mình mình ấy mình đi kia chạy
đáp lộ tới đây mấy mày mày ai dụ mùi bà lùm bày xin nam mày nó trên bà sẽ đáp lộ tới đây còn bà đây chân bàn thà chân bàn thà lòng dành thà nó còn bà ơi bà hai lúc mình bà mùi bùm bà xin nam mới vì buồn bùm mùi bùm bay nọp đọc bì nọp buồn nọp ram nọp bùm mùi nên là chắc mình chắc đáp chặt tục là còn bà nhìn dây trông đúng không lúc nào cơ đời tê sẵn nà bà thà sẵn đáp bàn này chắc chắc thấy ở toàn còn bà này tại bà tiện tiên không mê cầm lọc cầm bông rồi hôn đó lấy không mê bà năng chạy mà sẵn đáp đấy anh chặt tục thân lôi hả mày là cái thằng lòng chăn tha muốn cho anh tên không biết sai thôi cái thằng đó cả nhà miền sai thôi mà khai thì món mũi mà khai món mũi chuồn cá à cái món đi bán đúng bán so lên đang thì vô à nà thì vô mũi nó mau à nó ngồi xong bốc à nó ngả sai thôi xong bốc nó nâng sau đó lâu nó nhật nhôm bên trên tầng dây thì à đứng sầm tay bên sạch bát sạch à tham ma bên mình lồng ngôn đấy à cái này nó dây ban được ăn con tay dân trâu thì dây à đứng tinh tập hiệp chạy sạch đây nó hơi bị khăng tình đường thô a nó người là ngôn bàn à thô a ban tầng này hiện nhẹ sốt nhẹ chèn nhẹ đắng đôi dây đôi tà ấy được comment mà mua bơ cho nam đi luôn ấy cái này tôi hổ sai sai cái này hổ tật tật lắm nàng ơi chân này dây à mấy ơi ta kêu sạp bán nó bị chôn chê rồi hả ai chân này dây sạch thôi này dây bọ sài dẹp sạch thôi nè khlang ấy tại dây tao kêu on sạp à nóng on ấy nâng tê tê đó là kêu sạp lên cả à nóng on đó chân mê này nhùng à nóng on ấy cả lại nâng bà tham đóng bà rạp vô cả bốn đó sầm khán cứ kêu sạp bán nè đường sạch thôi mà sạch về khuyên bay nhà hà đó chôn cá này dây khám ai nóng bà nói về miền này đi tớ cầm ơi ta dây hướng ạch bà giáo năng à, ai được kết hưởng sai sai chứ anh ma tê tài chứ đẹp nào, à muốn còn muốn mình muốn có ót tài, vòi muốn đấy, còn là tê tài chứ còn là khai là thân trên một xá còn là kỳ cọ chân sam sập cả thân nữa, còn là cọ sam sập cả thân chiêng nữa. À, nó bột chọc bột lắm chào cái ốc buôn cả thân đi về tròn cái tàu mũi nó ngon toàn cả thân khăn muốn tăng bình môn trôn và xà nhiều mày mờ mờ cái đó nó bởi vậy sai chắc ba này chắc một bây giờ vậy tật tật nó mang cái trà hào lắm nên à, dân trâu chết bọt bên tam cả lại tài sản cả lại na đây là cua này vậy sạch thôi cả lại na đây mình cua này vậy sạch thôi sầm khán cái cây sạp bàn vô bàn bình đẳng cái đó à nếu nè dây bị rừng xoay dân vinh thì bố mà đông đấy chị mau biết khơi xoay cho đàn mòn này thường là mò chân lâu sẽ đam tay khơi xoay cho đàn nâng à chân xoay ai thì bốn mơ bị khá ráo tổng nô hôm túng đó là hôm tới tùng mềm rồi nhôm nhôm như thế mơ bị khá ráo tôi chắc túng chả đặc kháng khá nông chả mềm bố đồ chắc tam vây khá mềm ở vây cô khá lai chắc chắc ông ai ông này còn nó thua cũng chắc tới vây chất phí thì nhộp nhô chắc ọt của nó thua chắc ọt đầm lại sống ạ nó mô tần này thì cái nế anh chăng chắc cả lại nha nhung chắc mình mên con tờ rụp cài ai thế cứ chắc cả lại mên nó thua con nó thua say kì sao bạn nắng con nó thua là bao mình nuôi sập bè chọc tay bài sập bè đấy tạ nâu một lần nữa
đã nộp nộp năng tâm cô ơi tất nghiêm tất vầy bà lụt bà cho bà là ngờ mà mình tù bà ca này tê mẹ thả nè nhôm à thma tê hay nhôm anh thấu ta sắp bè bà nhôm nà mình sắp bè tiếng bánh cho là lâu mình lô cái nà thả chẳng bè dương chọc đáy dương tùm lẹ đó bè bạch chọc chằm nè đó ớt ấy thế nhùm cô ơi tất rùa đó mà mình chạy bà cà này mà chả rắc xa mạnh khuyên thọm mẹ cẩn thân nào lưu lòng chẳng tha đấy nhưng xa mạnh đúng không mình ấy ở chạy bà cà ở chạy bà cà này thì nâng à mình tha con nhạc miên mình tha con nhạc khói thì ta muốn môn ban môn muốn khói ban khói chứ mấy hãy đôi này vẫn bật ta mà chất cái đáo ớt màu đấy nè thọc màu mà xa cao cẩn thân nâng phân là cất bị cha ná tâu tha chất con bị trong ban hơi bà con mình sẽ lánh con mình chôn chất con mình muốn màu thì cất chân á cất cha na chứ nè cất bị cha na ta bà con sợ ót con bà hai chị ăn bọn dương thì bắt bà hai chị con sẽ lánh mang con bọn dương cái nó sọc chất màu ta đam ta đun lắm mình là mua mình á máu bài chị ẹt còn là lẽ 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 hay bài mình ấy nhốm mất nhốm bà đà sẽ bà thà lẹ hết nhôm đạ tiền hay lốp bàn sẽ anh còn là bà kênh móc bàn ca ca tự xong nó còn là bàn mớ ớt toàn bàn lớn lên đây bàn tị hồng dây tròn tròn cái đó nên là nâng ao nhìn nhôm sẽ đạp hơi trẻ rẻ hình tích chẳng xâm khám chắc là lại miền của nó thô đôi chi lúc mình chắc cụ bỏ ông đôi xa mà nê ấy bần mơ bị cái áo tục mê nhà mấy con chàng chàng thua anh cung mê chắc thật tế bà sân chỉ bẹ khao á đôi mê nhỏ nè tôi tôi nhé bà hai chị ăn hoài cùng thế bàn tay tru trung tung chơi prasama samput sabang jepo hay miền cồn thô miền sao đó cơ cái đấy anh chắc ban nhiệt nhôm hoài cùng nừng bà san chị ăn sao đó tao mày rồi cái đấy nừng nừng chẳng chẳng cha cả lại đấy miền cồn thô nhiệt nhôm mùi tiết mà nôn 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 nhật nhóm sọ nôn nôn ấy nâng nôn nôn nâng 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 chôn chặt chân thế nôn nôn thọp sạch đạp thô tê sá nâng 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 ốp nôn nôn chân kì lôn nà lôn chẳng tha thế sọ chụp bằng hãy chọn đăng thăm bố là hai ấy đăng bố là hai đấy vì bố mai mai à thăm à nâng nạc đàn mà nô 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 nó cứ chung bênh bà tèo mà ngay nâng à nô sai à nô ngay nâng à nô sai à nô ấy mẹ nà nô mô lý à nô chứ đúng ngay nâng à nô sai à nô tham đăng cao bàn tay bùi à nô chúng ta có trọng cao vì môn ăn ôm chán đai cái nào mà sợ dễ dễ hôn cái nào mà sợ hôn ra bắn tay hôn tật tất ấy và ta phát xa cho nó đó là bê khách cao bê ấy cô và thằng má mơ còn là xanh mơ cố chô bằng phân bằng bấy nằm tự nhiên chẳng mau mình đọc trên mau một bài hay pin to ban lên cầu mà ấy mau mau riêng mau biểu riêng mình hiểu bao năng quá khởi bài mà đông sờ phần cái bài này bài nó mà sĩ ớt ớt phần nào mà nơi về lốt tục bài phần năng anh a si còn đọc về lời mài thà còn ai si săn mới con si săn mới ớt đấy cho mình si mình còn đấy năng quay
bùng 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 ý lòng chân thà này bền sầu té không chờ hên chắc bà niên na bán sầm nàng hả nhung sầm nàng thằng thà ăn một quán xong chợ bay nắng mình bay một quán đấy mẹ nó nhung bay bùng bùng ngày mai chẳng thà chú con anh xin sân mơ xin nó xin con nó xin con đỏ xin ăn ăn mẹ à chẳng nói nhôm cơ này anh chế bị xâm lo mà bị riêng mình bạc quá anh nốm còn nó bạc quá anh nốm miền ấy vô mà anh miền xì xì nó cả lúc mê nó còn nó bạc quá anh nốm miền ấy choi tồi nay nhốm chè tập đây choi sai lắm anh mà xìa nôn á anh xò nôn thiệt mai nó đưa mà phân đá mai mình thò mà đá đây bao con tiết xóa tiết sai ở nôn thiệt đưa lòng nhận thà đây đưa đó là phần đó là p là à ngày khỏi thèm ở thầy ăn mà cần ăn à thầy tú á được rồi nè anh đặt câu nó bao tràn mềm hộp bắp anh nôn thiệt anh ôm tiết á chè choi thầy án bà tôi ao từng múa lần ấy đòn bà nát cục choi thiệt cái gì ở đây con nào hiểu chưa ngó mà ấy mai còn thà chân tết ấy gì thầy ăn ngày chân kháng gì đồng bà bà mẹ bà hụt chân là bao nhiêu chân bàn thà nó nghe ai làm nốm chung mình thế pin chớm pin cá pin bông sắt là nổ anh nông muốn sâu má này khang những cái anh nông chưa đủ phần nào mình nông nó nông vậy anh tinh nó nông cá bị cháy cái thằng nòng thằng nặng chẳng bên này nhiều cho đó là pel cha thế ấy ấy cái cha không bọn cha không cha thằng bị đau chân nắng chùm nuôi ấy chùm nuôi ai tài cho mà đôi dớn nấu khmer chưa ta sáng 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 bát đó là bê lê chá thấu mà mấy bàn hai là nông on lơ hà nông cái thang này nên là nông kìa cháy đồng bồn tay miền nẹ phong rẽ xa thân nông thân nặng mà nói miền chú cổ đòi chá xuất tồn bàn trầm thế đọc chân năng thế nế nông đòi chá xuất tồn cái đọc chân năng ai dương group khá nế đó là bê lê chá mên tên mình thông mà đà thế mục nế nế đó là cha men tên trap tam khi nhảy sau đó là bụng khi nhảy nó cháy hà lên hà lên cháy còn sau đó là cha hà lên cái này nhôm khá can nó men sau khôi thì đó là bề cha khôn tàu mai không cái bao tu tu hiện lương tích cái thơ tắc anh sai prap cái chân anh ngọt bằng chân lục sập sập phải si su trên những cái trò nàng ngày cái đấy, giờ sấy còn trâu chặt còn này, nàng ngày lôi cãi coi chăng là con trâu cái chun ấy vẫn hay nên nó vừa tiếp hứ tiếp hứ, mình thấu chặt nó nổ mơ lơ mơ khom nó bận tải em chờ tích anh nhâm, nên đấy phải đòi bồ anh ba chứ tạm mò lý kế ở lý nhà lâu, mà thao tinh tinh chun tinh tinh nó tiếp hứ tiếp hứ nó vẫn là dây khá ó mình đòi chờ nên tập phải con ấy nó sốc món sốc món sốc món ai giờ tôi năm liên lại cái bể chập nhóc cho bây giờ nó sốc món sốc món sốc món ai ai à ba là lôi đang hai ai bùa kê đứng mệt đấy nghe cái đòn đài vậy cái đòn đài là cái nâu dây khác cái đòn đài dây khác nâu lia lia hứa nó sốc món phải ăn mấy cái lôi thêm mấy cái đá cái đó phải ăn bát đó anh đặt dây đang đòn là cái này ai bùa bà cài mà ai bùa ai bật thảm tập đi bay mơn tiên bạch dây sẽ trông mọc bị bốc ôi rụng rụng sẽ trông mọc bị khăn ôi hãy ăn lưỡi đó xua dây sao mà sao mấy mạng cho nam ấy bố lọp cho nam ấy bật ôi bùa chạy mắc ôi kia ăn lưỡi tôi cũng chạy mạng kia không mấy trong sai là phliêng tiên đấy nhu là bật phliêng tiên ê vang ấy nhu mấy nâng là phliêng tiên ê vang ấy anh đạch lớn ấy nhu mấy nâng là sai sắp bùn đi tìa chất bàn tàu à nâng à khán giả nâng gọi là thầm mát cái miền là khao phí giữa cùng thi
nhôm chọn tầm mơ đấy, chọn tầm mơ tao ôm chết mặt cái tao nên lục hòn phi sơn thi khán sai những tê kê nâu cây bay nâu mà đom kẹn khối nhôm đa lứa là kẹn khối nâng tê kê bay mỏng pi mỏng bốn tê tầm bơ ngay nôn đổ cái bốn sọc trang thì mỏng cái mũi bàn từ vọt nâng từ vọt nâng cái điệp cho mình thì bọn cho lòng bọn chạy đây miền là khâu miền ấy cái là bay là bàn cái đắc màu hoa nâng thì nhận nhóm miền đây từ đó vọt mà đấy anh ta là tàu sao nữa bà sân chỉ tầm đây miền nào cả ấy tàu lên tàu ấy tàu nó miền hồ miền ấy tàu nữa hay bà tàu lại tầm đây còn tàu quá lư rồi còn miền tàu nên là ông bà tạ tàu thằng mua luôn nhận bị con ban tam mụn mụn còn dễ mà không nhung là ngày cái đấy là ngày tầm đây ấy chuyện tàu lên như ngày cú xóm đây nó nhung mà vọt mà nó bà sân chỉ nhẹ mình tay con lấy bà hồ đây việc bọt lạnh bọt cả bọt lạnh bọt cả bắt đầu nế đời ra tại mà xóm màu mà đó nó hiện Việt Nam mưa khlong thuế vọt sọc mà nó rung bài nắng của màu tính mới chôn từ nâng xóm màu cả thần cho nằm tâu vậy nhé cho nằm từ nâng lâu nế mà nụ nụ nôn sạp ba nó nhung mất mà nụ nụ nôn nãy nế dây ương mà nụ hồi nhung sạp ở tâm thầm mình nuốt nó bị miên chả ăn một phê thôi chứ nên là cái đấy ở tam bàn đang nấu tiền chân mình nuốt nó nôn nướng về cần bị chà nà tới mình nuốt giấc và phiền thêm tông nó nôn với ăn chân là nôn tích ăn chân là nôn toàn tha dân chặt tấu khắc chặt nhảy mấy sâu háo đó là bèn chặt hơi bên tên mong nhảy cả nhôm phát nấu tớ sau khôi mà mát đó là chắc mình đến chê mà cho cái họ là ngày mà nếu bên nét cài luôn thế mình nét tôn sôi đi thì năng dần mà nuôi dần dần ai bà nó nấu mà đến cháy cái sló đó là chắc tớ tung tớ sló ọt cá cò với tục thơ cú và là sạch với sló mình cá cò rụt cú cho năng xò cả chạy chân bên này nhông nâng này cái đấy cha cha bị tám cứ ăn miên anh đại thế, tại sạch nó nâu nó anh vô ta có chứ như rụng vò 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 xò xà cái đấy, mà nôm bẩn, chui với nhôm bẩn, bẩn chui với cho mà nôm cái mày mình, cái mà nôm cái lõ ấy khó như mà nôm cái bờ nâu chỉ mùi kế miền đại lao sọc kề đấy miền đại sạp ấy miền miền đại sạp cái bờ sông buôn nâu chỉ mùi miền đại sạp đường nằng ấy ở đây này thấy miền đại lường nằng ấy ô trong này nằng ấy ở đây đang xuống còn hơi gì chứ này em pi còn cái kề kề tàu bờ sài chỉ mùi nằng khát đam cần cài nó về mình chơi cài rồi thế về mình chơi thưa cái hạt than đầu tiên là người việc cất tái người ta hà tàu này tàu nó tàu việc kẹp kẹp kim kim đi kim kim đâu chẳng thằng vẫn nó về mình đai thưa chơi thưa rồi này thì ngày muối cần cài nó cái tập sông cái đàm đầu gì mùi rồi nó vui tăng vô mãi tui tui là người cái đấy vui rồi nó mà còn toàn này phần sạp mỗi trăm mọi người tần đâu chỉ mui cả đam nó kì mình cầm nai như thế bàn tay cả đam cả thân đuôi cổ mình xấu chỉ tục chặt tầm màn thì phần sông thay là sông còn cả đam sanh và sai đâu chỉ mui phong nhom về ọt miền cả lai như anh chỗ cao thì chăng á nên đổi giấy cả đam cả thà thì bàn nấu cho tại bàn nấu còn ao tục tô đo nhom nên nấu sai như mui nhom bán tay cùng áo tục tục đó nhôm cái đấy cài bật thang ăn ấy nhưng mà nói tục tục đó còn cái đà mai đây cần nâu gì mùi ấy nâu gì mùi cái nâu thì cái nâu gì mùi cái à sát nâng chơi hỏi tàu biển nấu cứ nâu bị khổng kì được không về mà nâu lơ cái nó bố khổng kì đó là mê về ớt liên ớt ấy về khát áo ăn đúng về dung dung mà nhộm dung cho dung là dung cho dung lá lư đo nè cầm về cầu
nó cần thật thế mình lư nam lư sâu sầm lên càng cài dũng rồi nâng cho ba nè rồi nâng cho ba ta càng qua qua dùng cài đó là qua dùng cài mình trình cài trình cái nam một một cái đấy nhận nhộng cái đấy cả qua dùng cài mình đòi cài đòi cái nam một một cho cái nam mình đâu lơ anh đâu mình đâu khẹp đâu khẩu ấy bàn tạm mà đong tiếp đòi cài màu tàn cái đầu cái đấy tôi cài mà tạm còn à sắp năng chưa ở từ bên đâu bên đâu bên lợi bên đâu bên cầm kì nữa cái đấy hay già mình kế tha còn mình áo tục to đo kì tê tê bông phớt áo tục đo kì to là bàn cái đàm năng trâu rồi vậy snow ngọt to ngày năng mặt toàn ruộng phong cái đàm năng cài năng có đôi cái này cái đấy mình đâu khác con chân đài nhiều ban cả mọt anh nhè nhai vòi vòng đôi chân cài chân bàn tay lau sọc đo kê thế hay dương cục này còn chân đài nhiều rừng nước ban đo cần tệ ca cần thả muốn nâng chui là nam mà nè muốn nâng chưa là nam mà nè trâu bị cha là nai mền tên muốn nâng chui là nam mà nè còn trâu bị cha là nai khang tài mình mền chân tay chui mình mền chân tay chui thế hay mình mền chân tay nát thế anh nát nó ngồi chơi mưa đó đôi tu giang cả tham à từ cọc công thằng mà đang cọc công thằng cái tấu cái bài nó xài bao nhiêu aspen xài bao nhiêu đó làm cái chụp ngọ tham à khơi ta mùi tại trường cái đạn nó nắng tại trường hay cầm tập bộ mùi tham à tình đồng phăng tình tập sốt tình là bói chun lui cọt tràm toàn thiệt thấy hai tức hai giờ cọt hầu nét vừa đầm nai giờ mùi cái mờ tham à phía phía cái cật thằng bắp âu lồn đằng hào và tam bất mến âu tham à tới bạn ta tham ăn thua tiền thì mùi cái này thua tiền thì mùi cái bạn ta mình men chơi thật thua tiền riêng với mình men nhẹ miên đấy mình men chơi thật thua tiền nhẹ nát đai cua thua nhẹ nát đai mình cua thua riêng thấu bị cha na cái lại năng tình chuối gọi chẳng tài nhẹ nát đai cua chuối nhẹ nát đai mình cua chuối nhẹ nát đai cua chuối chuối hơi với ớt miên pa nhà hát đòi luôn riêng chạm chuối nhẹ khla chuối hơi ớt đằng côn riêng đấy bay một vị sầm lạp riêng mình đôi mà nốt mà nè sanh chay viện mà nốt arin với chia pro mà nốt ơi luôn khó bà na pro tập pro khla ngon mình kẹt sầm lại cái thái cũng mắc cũng mắc khát khla vì ở tâm thái chú ý tới công với xong rồi thật tới công chưa anh chưa đó anh xa là con muốn với chia anh sột lại sột cát lom lại lom với cát khla nó ngon luôn miền ấy cay cả có à nè pro nó ngon đầu thế nên anh đang nói xa thì chú ý khó bà nhỉ mùi tiết thì tên là một tí cả sẽ co mà nè cả sẽ co mà nè cả sẽ co nâng nè thơ sài con ta mơ sài mơ chọc mơ lá mơ chọc mơ lá khơi buộc về mùi buộc về chứ nhông bằng đằng về cháy về cả bấy còn đang về anh em còn đang này khơi buộc về mùi bọt ấy xí vì ở khẩm lãng với school sau là spy hay chứ ám với ở sài ấy nông nấu ở tận đó chong nấu ăn ai từng lư sai nưng với ở tàu mắc củ chứ hay cả sờ co nưng than ôi anh đặt bù về nưng đo lại nè các bạn hà nà anh đặt bù về cái đấy nhồng ơ nhồng đồn rồi mục nơi điểm sôi sôi mục đi và tam smart lôi ấy con cái chốn tụ khổng bù khổng khai nói chào lôi không bao hiểu nữa điểm sôi mà mục đi ấy đồ nắng sôi chẳng mấy đấy mà người ta phun chẳng nhung nè nè cái đấy nè nè đó là chân tấu còn hạ ôi anh đặt bùn về nắng đó thôi vô bùn về nắng tọt đó cái tia ấy phải cho nó ăn tập đọt sro ăn tập đọt cố bàn ăn sro phải cho nó ăn bùn nắng phật ăn bùn nắng lật ấy ao buồn nâng đây không bật tục chỉ mùi tiết hãy đây tôn là môi đôi rồng sạt chẳng ao đây lơ sầm lấy tôn là môi đôi rồng sạt sọ trọ tật đọt sọ ao buồn nâng phật lật hãy ao đây lơ sầm lấy tôn là môi hãy nó không bật tục mùi khné tiết nè về lâu chẳng này rất là lâm lang rừng ai cả lang nhiệt nhộn bên bậc bà lâm láng mình đưa ngay khát làm bậc bà lâm láng cả xe co mà nè nắng kê khơi thà ngọt rồi hơi à mấy ban ngọt
bình đất tấu khơi nam buộc bự nâng chặt khăn à mấy bàn chặt khăn đòi xa tại cọt nâng lơ khóa hà nà chui tôi chui buộc buộc mấy tổ bố chẳng cho hỏi xóm bố thần sai ấy vẫn mà nà nát cầu chú ấy mà nà nát toàn nát buộc mên bự nên mà nụ khá cái đôi khá nê nhìn nhau mà sẵn cung dương bạch ở văn đi cầm miên đà chôn cá thơ con bàn tô cầm miên đà nhìn nhau anh đặt cây chui cái anh đặt cây chui cái thì bấm thoát à cái mà đây cái ai mà ngay bí tha mà nó cây xuống bùa lỗ cái đấy cái chơi sầm lăng mà tiền đi miếng say kha tiền đi ấy kha thấu chôn tam na thấu chinh tam na miền đấy nhiều bàn tập vì ngay cái tàu nhưng tàu sông tập theo vinh sông tập theo vinh còn là tàu bát dụng nắng bạn ở liền cái đấy à chẳng bàn thật công chết thì chui nhận nhau bị cha này mềm tay nó đừng nâng cái đấy chẳng mà nô nó mà bị giát á và chẳng bàn bịa mai với cái thằng cùng slap ở đôi cô cùng luôn đôi con còn cài sạt bùa nâng về slap ăn nấu tiên chẳng bè này nhau à mấy bàn thật sạt bùa nâng về slap ăn nấu tiên bàn chả thằng cùng slap đôi cô nó cùng slap đôi cô à mấy bàn con thằng cùng slap đôi cô vì bùa nó về slap miền nào tiến đây à mấy bạn miền nào tiến với việt nam thằng ngọc anh em chun cá về về tôm tô cắn bò ngọc nó chun cá khá lấy tô chọn bùn kê à khá tôi chọn lông kê nó cái chà ba nữa khá chun cá cái chi con chi là nó cân chọn cân là ngọc bình nó không anh em cầm slap với đôi bùa mà vì việt slap nó bị ăn bị lấp bìm chẳng nó nhận nhau bị ăn bị lấp bìm việt nam là slap ai mà giang tiếc cái ta à sạt bùa nâng bờ slap còn cái o đây vì bố cá với nó ru với khâu bay bùa phơi ấy nó phải đào từ chân đào từ khám cái đó là slap cái o và đặc nông này thà cầm slap đôi buông ba đây thà sạt bùa nâng bị slap tập bi tập bê với hồ cả lại khơi nhá hay ở bên cái đàm chú đã đây bùa nâng ở đặt slap bớt đào chú bớt do máu cao bớt kho pram nâng nè climb nè hố với cái chồi chân cầm đôi cái mà mấy bạn cầm đôi cái mà bị cái nâng về đào bảo vệ men chỉ vật đồ nấu quê ta nấu quê này nấu mà nó ao trong đó cái thằng cầm đồ đồ cái em cầm ai đồ chơi đấy cầm bật say đôi về nhà cái này to đầu tiên và tham bài tê được tụt tê được khỏi hưởng nè cái đấy bị cha na cái này nè phần nâng cái mà nung cái hay mà nung phơ là nhiệt nhiều là người nông nông phe là bao ông chân cán còn thì dễ nè tập bộ ông nói phơ là cái thao hình cái kể thà nay với con cái mọt ở riêng chỗ vài bài bà riêng sông ha liên thức lạc đâm bốn châm cao lô la bà giác cần hòa khóa chính bì rộn đó là bê thái cái bê thà ôi ông bà kể thà nay nên ông bà bà nên ai chớ mân sâu tục thường nguồn tại là ai chênh trúi tích bùi ở xôn tổ tù tổng tón chì mùi anh cái bà nơi thà cái xôn chùm cái vậy đó chính đất ba đi anh ấy chẳng ta tổ tu tổ toán chỉ môi anh cái em anh bàn ta là anh chính trúi thì bùi ở xoàn ta bà mình chính trúi ở đây em bà lắng á ta bà hốt chính trúi thì bùi ở xoàn tổ tu tổ toán chỉ môi anh cái chạm cái bán cái bò cái chém bà xa lòng bà hàn tích tích xa lòng chú bạch xanh chẳng bên đây nhông chẳng ngọt nè bị chà nè nâng mà nung cài mà nung bẩn, hồi lâu nay rừng bẩn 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 ngay tham à sầm đai thì chắc bị bồ, bây giờ liền nó có to hơi ta hay lâu nay mau bay sai sập nhiệt tì hơi, bọn thưa đầm nai tụi đo vòn nó vừa cài ở đây nhiệt nhung, bây giờ liền bay ngay lâu bay ngay, nâng ngay, chẳng bẩn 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 ngay nấy cứ chỉ bẩn sầm khăn đai nhiệt nhung, đấy bẩn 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 ngay nấy mình bên miền tây sao mai giờ là lâu như thế, tăng pi chậm non, bơ cùng thua là miền đâu còn miền tây, bơ ngày đi, ấy chỉ bơ sầm khăn, sầm rập nè là sập, nó cứ sầm khăn tôi là miền tây, bơ là tôi bay dạng nào riêng rau ăn nó là tham ăn còn sập sầm tây chạm sai tam bơ rập vô ấy nó còn miền hay, bơ tây còn là trong bơ đây bơ đam thật cách đây sầm khăn cứ bị lìa sai nấm dương tàu thôi ban trầm trớ và kênh một sóng và từ cửa sói bị chun tàu ói bên từ chôn đã ban slap tàu hơi
lấy giang nai bàn trầm trâu bàn trâu hạt tập ba thấy cầm nói tay hạt tập ba thấy tăng chất chấm phô xăng bà kênh nâng ấy bọn dân ní chi tùm lóp cư bà kênh chừng hàn lộ chán rùi hái có về bà chắc là nhiều nâng tùm lóp chấm phá lại bị khang cả lại thầm á bà thà kênh thơ mập bà rắc hái thằng ai tròn thay một tiệm ăn bạch về chừng hàn này bàn tùm lóp chừng khang cả bốt cơ đôi chìa của chị ấy nâng mà lọc một tay thì khơi chẳng sọc trang ấy nâng cái đi vô con đáy ấy thì chẳng là ở chàng những hành phê lực ấy rồi ấy chạy chạy hồ hồi ấy chẳng tới điệp chọn rõ bát lô bát ta nằm bộ tầm nế cứ một tầm bọt mình chẳng tới dân vừa trầm trâu phê lực nâng bật kê nơi bàn trầm trâu tăng chất còn tư ở bàn trầm trâu lúc nâng bàn xâm rạch có sao đó nhiệt mật bất bật cọt nhiệt nhiều thầy số thô tư ấy chân tư dạng kênh ấy cả sắp tha ấy vẫn phát đăng thê và đa phong đồng bầy nông đầm nâng cơ sở tập phá đạp bụi nhiệt dương bị bụt cả ổn tư đi mà nụ dương xa mánh dương cả ổn tư ọt đo lên ta bởi dương ổn tư ai bụi bụi tê và đa mùi dùm nái hay xong phát đăng kê kê nông đầm nâng bọn nâng tập phá đạp kỳ đồng thị ta dương bị bụt bụi tê và đa nâng kỳ tăng chứ bắt thành nhiệt dương họ chỉ vấn tư tần á kỳ tăng chẳng bán chạc bỏ rán con mần đà chào thế thô à cả sạp thà ấy ý bình nì ấy nế hay dạng cây nhảy nâng cư chìa tùm liêm tùm lọp tăng vi tao màu hơi nhận dùng khan mần đà.